imakhala kuti ikukhamukira ya kumalo mawu a Mulungu. Ndiye leronso pali nkhani imenenso Mulungu afuna kuti tiunike bwinobwino, timvetsetse. Ndipo nkhani imeneyi ngati tingayimvetsetse bwinobwino idzasinthanso miyoyo yathu ya uzimu. Nde leloli ndilinso ndi mzanga Tom Kamanga amenenso tikhalire limodzi mu programu imeneyi. Ndipo ine mbusa Fredingazi ineyo ndakulandirani nonse mu programu imeneyi ndipo tikhalire limodzi. Tom Kamanga ndakulandira mu programu imeneyi. Ndiyamikira kwambiri abusa kuti tsiku la leronso tili limodzi mu programu imeneyi. Tiyamikedi Mulungu Kwambiri. Tithokoze kuti iso lero tili limodzi ndithu. Makamaka ndikhulupirira kuti ayi zinthu zikuyenda bwino ndi moyo wanu. Ayi zozo ndipo zikuyenda bwino kwambiri. Kwambiri zedi. Ndiyamikire. Tithokoze Mulungu akutisamala. Kwambiri. Ayi zofunika kumayamikira. Kwambiri. Ambiri amaona ngati kuti mwina kufunikira ndi moyo ndi kufunikira wathanzi. Moyo ni mpamba. Sure. Ndikhulupirira kuti nditenge ndipite nayo chitsogolo program ineyi. Tom alandile anthu apatsemoni tipitirize program ineyi. Zikoma kwambiri. And tiyamikirenso kuti ayi muli pamenepo kutsatiranso program ineyi ya Bible Talk Show pano pakanema wanu siwinanso yayi tukamba kanema ameneyu wa GPS. And makamtsiku lalero mafuna kuti tiyambe more program yathu ndi video kuchokera ku Good News Lotus Choir. Inu khalani pomwepo tidalitsikire limodzi. And your faithfulness each day. This is not because I am worthy to receive the kind of love that you give, but I'm grateful for your mercy, and I'm grateful for your grace, and because of how you've poured out yourself, I have come to sing this in praise. Imela, oh kaka, oh yekelu. Imela, is more. Who am I, Lord, to sing your praises? Who am I to worship you, Lord? To worship you. It's your blood that makes a difference in me, and made a way to enter into your throne. I could not come near your presence. I could never sing your
dikaki, ekene diliki, onye na korea. Onye dikaki, ekene diliki, onye ne memba. Onye dikaki, ekene diliki, onye na korea. Imela, imela, okaka, onye kelua. Imela, imela, ezemo. ndikhulupirira kuti tadalitsikira limodzi ndi mayimbidwe amenewo kuchokera Good News Lotus Choir. Amati mukuimba muli mphamvu, monganso tikabwera m'Baibulo akuti King David amati mfumu Sauli asadakhale King David ali wantchito wa Sauli. Amati mfumu Sauli agwidwa ndithu ndi ziwanda, akayimba ndi wa makabara mukuimba muliso mphamvu koma kupambana zonse mawu a Mulungu ali ndi mphamvu yokusintha nyengo ya singakhale nyengo ikavumane alutera kusintha nyengo zathu. N'chifukwa chakenso pa nthawi ino ndifunanso ndithu ndiwayitana abusa Fred Nkhwazi atipatse mawu a Mulungu amene ndikhulupirira kuti akazitulumukira nyengo zathu zosiyanasiyana akusintha kwa nthawi yayitali. Tiyeni tidalitsikire limodzi mawu a Mulungu kuchokera kwa abusa Fred Nkhwazi. Zuma kwambiri Tom, kwa nonse amene tili pamenepo. Leroli tiona buku la Roma chapter 3 verse yake ya 19 ndi 20. Roma chapter 3 verse yake ya 19 ndi 20. Tikubya kuti tiwerengera limodzi mavesi awiri amenewa. Ndipo tidziwa kuti zinthu zili zonse chizinena chilamulo, chizilankhulira iwo ali nacho chilamulo, kuti pakamwa ponse patsekedwe ndi dziko lonse lapansi litsidwe ndi Mulungu. 20. Chifukwa kuti pamaso pake palibe munthu akayesedwa olungama ndi ntchito za lamulo, pakuti uchimo udziwika ndi lamulo. Pali mawu ena amene timawawerenga m'Bible chifukwa cha mene moyo wathu wauzimu takhalira kapena umene takuliramo, zimatipangitsa kuti mawu a Mulungu ena tidzingowadutsa, tisawalingalire, chifukwa chonena kuti tinakhazikitsa kale moyo wauzimu umene ife timaudziwa. Koma ngati tingakhale ndi kuti tilingalire pa mawu a Mulungu, ngakhale mawu a Mulungu ali oti mwina mwake ndi osiyana ndi mmene ife timaganizirira, ndiye kuti tikhoza kuyamba kuona zinthu mwa mtundu wina. Leloli tikufuna kuti tikhazikike pa nkhani imeneyi ya pa Roma chapter 3 verse yake ya 19 20, pomwe akunena kuti ndipo tidziwa kuti zinthu zili zonse chizinena chilamulo, chizilankhulira iwo ali nacho chilamulo, kuti pakamwa ponse patsekedwe
ndi dziko lonse lapansi litsutsidwe ndi Mulungu. Apapa akunena kuti chilamulo chikamayankhula chimayankhulira iwo amene ali pansi pa lamulo. Chilamulo chikuyankhula ndi anthu amene ali pansi pa lamulo. Ndiyeno cholinga cha lamulo kapena kuti lamulolo likuyankhula ndi cholinga chonena kuti anthu pakamwa pawo patsekedwe, komanso akuti dziko lapansi litsutsidwe ndi Mulungu. Ndiye kuti cholinga chenicheni cha lamulo 1 akuti ndikuwapanga kuti atseke pakamwa pawo, komanso ndikuwapanga anthu kuti atsutsidwe pamaso pa Mulungu. Ndi pa vesi yake ya 20 akupitiriza kunena kuti chifukwa kuti pamaso pake palibe munthu adzayesedwa olungama ndi ntchito za lamulo, pakuti uchimo udziwika ndi lamulo. Akukunena motsindika kunena kuti pamaso pake pa Mulungu palibe amene adzayesedwe olungama ndi ntchito za lamulo, pakuti uchimo udziwika ndi lamulo. Ndiyeno Mulungu akunena momveka bwino kunena kuti pamaso pake pa iyeyo Mulunguyo akuti palibe amene adzayesedwe olungama ndi ntchito za lamulo. Mwanjira ina kunena kuti tiye tisungeni malamulo kuti tikalowe kumwamba. Mulungu akuti njira imeneyoyo ndi zosatheka kuti munthu akhale olungama. Ndiye chifukwa kuti maganizo mwathu ifeyo timaganiza kuti Mulungu anatipatsa malamulo kuti adzatipulumutse powatsatira, pokwaniritsa zimene zalembedwa m'malamulo. Koma Mulungu yemweyo akunena kuti pamaso pake palibe munthu amene adzayesedwe olungama chifukwa chonena kuti wakwanitsa kusunga malamulo, chifukwa palibe pa dziko lino lapansi pano amene akhoza kukwanitsa kusunga malamulo amene analembedwa m'Baibulo, ndipo sizingatheke. Komanso Mulungu yemweyo akunena kuti palibe ni mmodzi yemwe amene adzayesedwe olungama pamaso pa Mulungu chifukwa chosunga malamulo. Mulungu akutiuza cholinga chenicheni cha malamulo. Malamulo akuti cholinga chake ndi kudzatseka pakamwa pa anthu, ndi kudzapanga anthu kuti akhale otsutsika pamaso pa Mulungu. Komanso lamulo linabwera kuti lidzangotionetsera ifeyo kuti kodi tchimo ndi chani. So lamulo ntchito yake ndi kungovumbulutsa kapena kuti kuloza machimo, kapena kuti kuulula machimo. Koma lamulo lilibe mphamvu yoletsa tchimo. Lamulo lilibe mphamvu, lilibe kuthekera kothana ndi tchimo. Ndi chifukwa chake lero lino
ngakhale anthu timawauza za malamulo kuti inu musapange chigololo, musabe, musaphe, komanutu sizikuphula kanthu. Sizikuphula kanthu ngakhale anthu amamva za lamulo. Nde molingana ndi kaganizidwe kathu timaona ngati kuti lamulo linabwera kuti lidzathane machimo, kuti machimo achepe. Koma tikaona buku la Aroma chapter 5 verse yake ya 13, Aroma chapter 5 verse yake ya 13, kodi akutinji pamenepa? Pakuti kufikira nthawi ya lamulo uchimo unali m'dziko lapansi, koma uchimo suwerengedwa popanda lamulo. Yes, akuti kufikira nthawi ya lamulo, akuti uchimo unali m'dziko lapansi, koma uchimo suwerengedwa popanda lamulo. Kutanthauza kuti tchimo, kuti likhale tchimo, limakhala tchimo chifukwa chonena kuti pali lamulo. Oti kukanakhala kuti kulibeko malamulo, nde kuti sibwezi tikudziwa kuti kodi tchimo ndi chani. Monga mmene akunenera pa Aroma chapter 7 verse yake ya 7, Aroma 7 verse 7, pamenepa ndithu akutsindika kunena kuti pamenepo tidzatani. Kodi chilamulo chili uchimo? Msatero ayi. Koma ine sindikadazindikira uchimo, koma mwa lamulo ndimo. Pakuti sindikadazindikira chilakolako, sichikadati chilamulo usasirire. Ndeno tikumva kunena kuti kukanakhala kovuta kuzindikira kuti chilakolako ndi tchimo, kusirira ndi tchimo. Sibwezi tikudziwa. Koma chifuna kuti lamulo linanena kuti usasirire, ndetu ukapanga zosemphana ndi zimene lamulo lanena, iweyo nde kuti wachimwa pamenepo. Nde lamulo linabwera kudzangovumbulutsa machimo, kapena kuti kudzangotionetsa ife kuti iwe ndi wochimwa apa, ndewe ndine wochimwa bwanji? Ayi, tchimotu ndi limene wapangalo, wasirira iweyo, limene lolo ndi tchimo. Nde anthu tikudziwa kuti kusirira ndi tchimo chifukwa chonena kuti lamulo lanena choncho. Kukanakhala kuti kunalibeko lamulo, monga mmene tawerengera pa Roma chapter 5 verse 13, nde kuti sibwezi tikunenanso kuti kusirira ndi tchimo, chifukwa kunalibeko lamulo lonena kuti usasirire. So chifukwa cha malamulo, malamulo aja amatipanga ife kuti tidzidzimva kuti ndife anthu ochimwa, ndife anthu olakwa pamaso pa Mulungu. Pa buku la Roma chapter 5, Roma chapter 5 verse yake ya 20, akukamba china chake chimene ndithu ndichodabwitsa kwambiri. Apa kunena kuti ndipo lamulo linalowa moyenjezera kuti kulakwa kukachuluke. Koma pamene uchimo unachuluka, pomwepo chisomo chinachuluka koposa. Lamulo linalowa moyenjezera kuti kulakwa kukachuluke, kuti kulakwa kukachuluke. Nde ntchito ya lamulo sikudzachepetsa machimo, koma kuti ndikudzachulukitsa machimo. Zosemphana nimene timaganizirira, right?
malamulo ife tikamawamva timawamva ngati kuti anabwera mcholinga chonena kuti akapangitse munthu kuti machimo achepe. Koma Aroma chapter 5 verse 20 akuti lamulo linabwera mcholinga chonena kuti kulakwa kapena kuti machimo kapena kuti uchimo ukachuluke. Yes, uchimo ukachuluke kapena kuti kulakwa kukachuluke. Lamulo linabwera kuti lidzatipange ife kukhala anthu olakwa. Lamulo silinabwere kudzatipulumutsa ife ayi. Lamulo silinabwere kudzatipulumutsa, koma lamulo linabwera kuti tidzazindikire kuti ndife anthu amene tili olakwa. Lamulo linabwera kuti lidzatisonyeze zakufoka kwathu. Yes. Tikaona pa buku la Galatia chapter 3 verse yake ya 10. Galatia 3 verse yake ya 10. Kodi pamenepa akutipo bwanji pa nkhani ya lamulo? Akuti pakuti onse amene atama ntchito za lamulo liwakhalira temberero. Pakuti kwalembedwa, wotembereredwa aliyense wosakhala muzonse zolembedwa m'buku la chilamulo kuzichita izi. Verse 11. Verse 11 anaona kuti ndipo chidziwikatu kuti palibe munthu ayesedwa wolungama ndi lamulo pamaso pa Mulungu, pakuti wolungama adzakhala ndi moyo ndi chikhulupiriro. Nde akuti nchachidziwikire kuti pamaso pake pa Mulungu palibe munthu amene adzayesedwe olungama chifukwa cha kusunga malamulo. Malemba akunena moteromo, akuti palibe amene adzayesedwe olungama chifukwa chosunga malamulo, chifukwa kuti palibe amene angakwanitse kusunga malamulo. Nefunso nkumati Mulungu uyu ngotani? Iyeyo akuti sitingakwanitse kusunga malamulo, komanso yeye mweyo akunena kuti sungani malamulo. Pali kuganiza mwamba nde pali kuganiza mozama. Ngati tikuganizira mozama, pali chifukwa chenicheni chimene Mulungu akunenera kuti sungani malamulo. Mulungu pamene timamva kuti tisunge malamulo, madziwa kuti Yesu Khristu amayankhula mikuluwiko, amayankhula ngati mwa kuphiphiritsa, ngati mwa ndale chifukwa pa dziko lino lapansi anthu amene amadzimva ngati kuti iwowo ndi auzimu. Pali anthu amene amadzimva kuti iwowo ndi anthu amene ali abwino, ngati achina alembi ndi afarisi amadzimva kuti anali anthu amene anali abwino kwambiri. Ndi lamulo linabwera mcholinga chonena kuti anthu ngati amenewo akadziwenso nawonso kuti hayi, ifenso ndife anthu oyipa, ifeyo ndife anthu amene tikufunikiranso chifundo cha Mulungu. Ndiye chimene chingawadziwitse kuti ndi anthu oyipa ndi lamulo. Mwa njira ina lamulo lili ngati kalilole, lamulo lili ngati mirror glass, lili ngati tikapita ku chipatala kumene koko kuti udziwike kuti iwe ukudwala malungo. Amagwiritsa ntchito makina otchedwa microscope amene amaunika, ndi akaunika amapeza kuti m'magazi mwa munthuyu tapezamo kuti muli kachilombo ka malungo. Ndi microscope ntchito yake
sikuchiritsa anthu ayi. Microscope ntchito yake ndikupeza nthenda, ndikupeza vuto. Ndeno pamene microscope yapeza kuti munthuyu ali ndi malungo, ndekuti ntchito ya microscope yathera pomwepo, ndekuti munthuwe ukwenano upite ukalandire mankhwala. Nde chimene chingakuchiritse iweyo si microscope komano ndi mankhwala amene wamwa. Nde malamulo anabwera akuti kudzatizindikiritsa uchimo, kwa malamulo alibe mphamvu yolimbana ndi tchimo. Malamulo alibe mphamvu yolimbana ndi tchimo. Alemba ndithu pa Roma chapter 8 verse yake ya 3. Roma chapter 8 verse 3 pamene pandithu akukambapo kuti malamulo ndi ofowoka olo ayankhule malamulo, komano malamulo alibe kuthekera koletsa munthu kuti asiye zoyipa. Verse yake ya 3, Roma 3 verse 8 akunena kuti pakuti chimene chilamulo sichinathe kuchita popeza chinafowoka mwathupi, Mulungu anatumiza mwana wake wa iye yekha mchifanizo cha thupi la uchimo, ndi chifukwa cha uchimo natsutsa uchimo mthupi. So akukamba kuti chilamulo sichidathe kuchita popeza chinafowoka mwathupi. Lamulo lilibe kuthekera, lilibe mphamvu yothana ndi tchimo. Mwa njira ina, lamulo simpulumutsi. Lamulo silinabwere kudzatipulumutsa. Lamulo linabwera kudzagwira ntchito yake osati ya chipulumutso. Lamulo ntchito yake ndikuzangotizindikitsa zakulakwa kwathu. Ndiye tikazindikira kuti ndife anthu olakwa, pamene tsopano tikhoza kufunafunano mpulumutsi amene ndi Yesu Khristu. Kwa anthu ambiri timaona kuti lamulo tikuyenera kukhala nalo phati tisunge limene lijali ncholinga kuti tikalowe kumwamba, komano tikulakwitsa zinthu, chifukwa malamulo sangathe kupulumutsa munthu. Palibe amene akhoza kukwanitsa kusunga malamulo. Ife tinachimwa, tinalewera pa ulemerero wa Mulungu. Kuti ife tayesera kuti tisunge malamulo sizingatheke. Mulunguso iyeyo watitsimikizira kuti pamaso pake, pa iyeyo Mulunguyo, palibe amene adzayesedwe olungama ndi ntchito ya lamulo. Ndiye ngati Mulungu akuti palibe, ndiye wina uziti tiye tisungeni malamulo kuti tikalowe kumwamba. Kodi kulimbana ni Mulungu? Mulungu palibe amene olungama ndi ntchito za lamulo. Koma kuna kuti tikalowe kumwamba tiye tisungeni malamulo. Pamene patutu mukhoza kuona kuti pali kutsutsana pakati pa munthu ndi Mulungu. Mulungu akunena kuti pamaso pake palibe amene adzayesedwe olungama ndi ntchito za lamulo. Koma lero lino malingaliro athu, maganizo athu akutiuza kuti tikalowe kumwamba tikuyenera kuti tisunge malamulo. Kodi izi zikugwirizana ndi zimene Mulungu akunena? Galatiya chapter 2 verse yake ya 16 kena kuti zadumphe tiwerengeso verse yake ya 21. Yes, Galatiya chapter 2 verse 16 kodi akuti chiyani? Akunena kuti koma podziwa kuti munthu sayesedwa wolungama pa ntchito ya lamulo, koma mwachikhulupiriro cha Yesu Khristu. Ifedi tinakhulupirira kwa Khristu Yesu kuti tikayesedwe olungama
ndi chikhulupiriro cha Khristu ndipo si ndi ntchito za lamulo, pakuti palibe munthu adzayesedwa wolungama ndi ntchito za lamulo. Ndiye pa Galatiya 2:16 akunenanso ndithu motsindika kunena kuti palibe munthu adzayesedwa wolungama ndi ntchito za lamulo. Kutanthauza kuti pa dziko lapansi akuti palibe munthu amene adzayesedwe olungama chifukwa cha ntchito za lamulo, kapena kuti chifukwa iyeyo amasunga zimene lamulo lanena. Akuti sizingatheke, palibe amene akhoza kuyesedwa olungama mwa njira imeneyoyo. Ndiye pa vesi yake ya 21 pa Galatiya 2:21 pamene pandithu akuphera mphongo akufotokozanso kunena kuti bwanji. Tate tionene Galatiya 2:21 akunena kuti sindichiyesa chopanda pake chisomo cha Mulungu, pakuti ngati chilungamo chili mwa lamulo, Khristu adafa chabe. Apa ndithu olunena apa akukamba akuti pakuti ngati chilungamo chili mwa lamulo, Khristu adafa chabe. Zikanakhala kuti lamulo likhoza kumupanga munthu, kapena zikanakhala kuti lamulo likhoza kumveredwa, zikanakhala kuti lamulo lili ndi ulamuliro othana ndi tchimo limene limachitika pakati pa ana anthu, ndi kuti lamuloli ndithu likanakwanitsa kutipanga ife kukhala anthu olungama. Komano ngakhale lamulo limakhala likunena likufuula, koma tchimo limapezeka kuti likutumphukabe, anthu tikuchimwirabe, mipingotu anthu ngakhale timauzidwa musabe musachite chigololo, komano anthu lamulo erere silikusintha zinthu. Komano sikuti lamulo ndiloyipa, komano vuto limene lilipo anthu lamuloli timaliganizira mosemphana ndi cholinga chenicheni chimene Mulungu anayikirako lamulo. Agalatiya 3:24 akukamba cholinga chenicheni cha kubwera kwa malamulo. Ndanena kale kunena kuti malamulo simpulumutsi, ndipo palibe amene angayesedwe olungama ndi malamulo. Ndifunso nkumati nanga ndi chifukwa chani Mulungu anabweretsa malamulo? Agalatiya 3:24 akunena kuti momwemo chilamulo chidakhala na mkungwi wathu wakutifikitsa kwa Khristu, kuti tikayesedwe olungama ndi chikhulupiriro. Ndi akuti malamulowa anakhala na mkungwi wathu wakutifikitsa kwa Khristu Yesu, kuti tikayesedwe olungama ndi chikhulupiriro. Monga momwe zikhalira ku chipatala, akakuyeza ndi akakupeza kuti uli ndi malungo, ndiye kuti pamenepo umayenera, ndiye kuti zili ngati kuti microscope ija ikukuwuzani kuti achimwene apapa inuyo muli ndi malungo. Ndiye chimene mungapange inuyo, ine sindingakuthandizeni. Vuto lanu ine ndalipeza kuti inuyo mukudwala malungo, komano sindingakuthandizeni. Ine ndine makina odula apamwamba, koma ndilibe kuthekera kuti ndikuthandizeni kuti malungo anu athe. Ndiye chimene mungapange, mukufunikira mankhwala otchedwa kapena ena amanena kuti quinine, fansida. Ndeno chimene chapangitsa kuti inuyo mutsogozedwe kuti mukakumane ndi mankhwala a ndi microscope. Ndimene yafotokozera kuti munthu uyu vuto lake afunikira mankhwala akuti.
ndesikuti microscope ndimene kufunikira kuti tinyenyenyenye tiperepere kenako nkumamwa microscope ija chifoti yatchula vuto la matenda athu. No, sizikhala choncho. Microscope ntchito yake imathera pomwepo pongoloza kuti ainuyo mukudwala matenda amalungo, ndiyeno mukufunikira kuti mupite mukakumane ni mankhwala mukamwa mankhwala ameneyo ndamati akuchiritseni osati ine simchiritsi. Microscope simchiritsi. Microscope ni makina amene amangopeza vuto la nthenda. Microscope sachiritsa munthu. Ndeno microscope amenewa tikutchula kuti m'Bible ali ngati malamulo. Malamulo anabwera kuzangolozapo kuti chinchoipa ichinchoipa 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 ichinchoipa. Malamulo simpulumutsi. Malamulo simpulumutsi. Malamulo simpulumutsi. Nchifukwa chake lero lino ngakhale malamulo alipo koma malamulo sakuthetsa tchimo. Malamulo sangakatilowetse kumwamba. Ngati ufuna kuti malamulo akatilowetse kumwamba ndekuti tionetsetse kuti tisunge malamulo aja, tisaphwanye ndi limodzi lomwe olo mkang'onong'ono komwe usaphwanye. Ukangophwanya ndi limodzi lokha iweyo akuti pamenepo wachimwira malamulo onse. Ndeti dzifunse kuti kodi tili nkuthekera kosunga di malamulo onse aja? Tili nkuthekera kuti ife tikhoza kukwanitsa di malamulo? Ngati tikuganiza kuti tikhoza kukwanitsa ndetiye naona. Ndekuti pa tsiku la chiweruzo ndamera kaweruze. Koma ntchito ya malamulo akuti ndikuti zati zindikiritsa uchimo. Ndi pamene azindikira uchimo akuti tsopano monga mmene akunenera pa Galatiya 3:24 kunena kuti malamulo anakhala namkungwi wathu wakutifikitsa kwa Khristu Yesu. Malamulo anakhala namkungwi wathu wakutifikitsa kwa Khristu Yesu. Mwanjira ina malamulo anatizindikiritsa kuti chimwene inutu ndinochimwa atu inu. Aya ine ndinochimwa bwanji? Aya ndinochimwa mwasirira kale. Mwaba kale. Mwapanga chigololo kale. Ndekuti pamene lamulo latizindikiritsa kuti tachimwa, pamene lamulo latizindikiritsa kuti fanthu amene tili ochimwa, pamenepo mpamene tsopano tingafunefune mpulumutsi. Nde lamulo linabwera kudzawapanga anthu kukazindikira kuti ndi ochimwa. Zikanakhala kuti lamulo silinabwere, ndiye kuti olo Yesu akanakhala kuti wabwera kudzafa pa mtanda, nde azimva kuti ati Yesu wafa, wafa pa mtanda. Ndipo anthu akufunsa kuti wafa chifukwa chani? Ati akutifera ifeyo machimo athu. Machimo? Kuti machimo ndi nchiyani? Ndikuti bweza anthu akudabwa. Chifukwa chani? Fona kuti kudalibeko malamulo amene amawazindikiritsa anthu kuti ndi ochimwa. Koma chifukwa choti malamulo anabwera, tonse tinadziwa kuti ndife anthu amene tili olakwa pamaso pa Mulungu. Ndife ndife anthu olakwa pamaso pa Mulungu, n'chifukwa chake tikuyenera kuti tikhulupirire Yesu Khristu ngati mpulumutsi. Timalize motere buku la Yohane chapter 1 verse yake ya 17. Yohane chapter 1 verse 17 pamene pa akuti bwanji.
chifukwa chilamulo chinapatsidwa mwa Mose, chisomo ndi choonadi zinadza mwa Yesu Khristu. So malamulo anapatsidwa mwa Mose, ndipo Moseyo sadakalowe nawo ku Kenani. Mose Kenani anamumvera fungo, anangokamuona kungomusuzumira Kenani, koma sanakalowe nawo. Chifukwa chani? Mulungu afuna atiuze kuti ku Kenaniko palibe amene angakaloweko chifukwa wakwanitsa kusunga malamulo. Dziko lakumwamba, ufumu wakumwamba, palibe amene angakalowe chifukwa chona kuti wakwanitsa malamulo, amene malamulo aja akunena kuti palibe amene angakwanitse. Lero lino ole munthu amene akunena kulalikira kuti sungani malamulo, kuyambira iyeyo sangakwanitse kusunga malamulo. Ndipo Mulungu atati kuti atiweruze molingana ndi zimene malamulo anena, ndikuti pa dziko lapansi palibe amene angapezeke olungama, chifukwa malamulo aja palibe amene akhoza kuwasunga, ndi zosatheka. Malemba akutero akuti palibe amene adzayesedwe olungama chifukwa cha malamulo. Ndeti sakakamire malamulo yaye. Ngati ufuna takakamire funso ngumati kuti kakakamira tikwanitsa, tisungadi. Ngati tukakamira malamulo ndekuti tidziwe kuti pali chichewa kapena kuti pali mwambi onena kuti kupalamula vumbwe nkulinga uli ndi nkhuku. Tanthauza kuti ngati ufuna kuti iweyo ukaweruzidwe ni malamulo, ndekuti onetsetse kuti iweyo usaphophonyetse ndi lamulo ndi limodzi lomwe. Chifukwa Yakobo chapter 2 verse yake ya 10 pamene pandithu akukamba motsatibisira, akutiuza ndithu pa Yakobo chapter 2 verse 10, akuti bwanji pamenepo pa Yakobo chapter 2 verse 10 akukamba ndithu china chake pamenepo akuti pakuti amene aliyense angasunge malamulo onse, koma akakhumudwa pa limodzi iyeyo wachimwira onse. Akuti kwa amene angasunge malamulo onse koma akakhala kuti wakhumudwa pa limodzi ndekuti iyeyo wachimwira onse. Malemba akuti kungoti iweyo tekeze wayesera kusunga malamulo onse aja, komano wadzaphophonya pena pake limodzi, malemba akunena kuti iweyo ndekuti wachimwira onse. Nde molingana ni mawu awawa uonetsetse kuti usaphophonye ndi limodzi lomwe. Ukaphophonya lamulo limodzi weyo akuti wachimwira onse, ndekuti molingana ni malamulo akuti iweyo ndi wotembereredwa. Nde zinazi tikamazikakamira tizikhala kaye titalingalira, titazukuta, titaonetsetsa kuti kodidi iziti takeable, ndizotheka kapena ayi. Chifukwa tizakakamira zinthu zimene tizasowa nazo zoyankha pa tsiku lachimaliziro. Mulungu akunena kuti malamulo ntchito yake sikudzatipulumutsa. Malamulo si Yesu Khristu, si mpulumutsi. Mpulumutsi ndi Yesu Khristu, ndipo Yesu Khristu sanabwere m'chilamulo cha Mose, anabwera ndi chisomo. Ndeti siyanitse pakati pa lamulo ndi chisomo. Izizi ni magulu awiri osiyana. Mzimayi wachigololo molingana ndi malamulo amene kuti agendedwe miyala, amene ndithu agendedwe miyala, koma nkhani chadafika manja mwa Yesu Khristu sanagendedwe miyala, zomwe zikutanthauza kuti Yesu Khristu sanamuweruze mzimayi uja ndi lamulo la Mose, ndikuti anamuweruza ndi lamulo la chisomo. Nde ifeyo ngati mzimayi wachigololo ndi malamulo a Mose tikuyenera kuti tigendedwe miyala.
mzimayi uja amene ndithu agendedwe miyala ndi malamulo a Mose koma anapulumuka chifukwa chani chifuna kuti sanamuweruze ndi malamulo. Nde ifenso kuti tikalowa kumwamba ngati Mulungu akatiweruze ndi malamulo nde kuti kulibeko chathu kumwambako koma Mulungu afuna kuti tiyang'ane chisomo, tidalire chisomo, tigwire chifundo. Osati zomati ayi ineyo nimakwanisana zakuti mapanga zakuti kodi ukunenetsadi kuti malamulo akuweruze iweyo upezeka ongwiro? Sizingatheke kupezeka ongwiro, nzosatheka. Chabwino akundikumbutsa kamanga kuti abusa tayimane kaye tichezeko kayeso ndi anthu nde panopa ndiapatsire akamanga Tom. Yes. Ndilekezeka pomwepa kuti tipitirize ndi kuchezaso. Yes. Omvera athu. Ndiyamikira abusa makamakaso chifukwa cha mawu amene mwatigawira. Asankhala mawu chabe kupatumira kuti mawu a Mulungu. Kwambiri kwake. Ndi pa nthawi inonso ndithu tafika chigawo chija chomwe timatsekula malaini athu. Komano lero tikhale ndi nthawi yapaderadera monga mmene mambuya munso tinakhala ndi nthawi yoma tsekula ma self video clips awantu. Lero tili ndi two video clips pamene tikhalenso tikumva mafunso kuti anzathu afusa mota. Ndi abusa, we have two set of video clips and kufusa mafunso ndikupa ndi nthawi imene yatsalayi ndi kuti mukhala mukupanga manage kuti ama video clips osewa mukathe ndithu kuyankha. Ndi self video clip yoyambirira ikuchokera ndithu kwa Abigail. TNTV kuti Abigail amenewa akufusa zotani. Langa ndini Abigail Mponda. Ndifunso langa ndilokuti Baibulo amini mazibusa mbiri yamalalikira kuti sitikalowa kumwamba fale kuti sititani tikusunga malamulo. Komanso likaonetsetsa Baibulo muja muli malamulo 10. Kodi malamulo amene aja ndi achani kapena? Zina langa ndini Abigail Mponda. Ndifunso langa ndilokuti Baibulo amini mazibusa mbiri yamalalikira kuti sitikalowa kumwamba fale kuti sititani tikusunga malamulo. Komanso likaonetsetsa Baibulo muja muli malamulo 10. Kodi malamulo amene aja ndi achani kapena ntchito yake ndi achani ngati kwa ife ya Khristu? Yes. Abigail. Zina langa ndini Abigail Mponda. Ndifunso langa ndilokuti Baibulo amini mazibusa anzona anthu ambiri amakhala kuti akukakamirabe malamulo, tisunge malamulo. Mnanena kuti mawuwa tikamawawerenga Bible kungowerenga ngati news ukuzongogwirapo apo basi. Koma panali ndithu cholinga chenicheni chimene Mulungu anaperekera malamulo. Mulungu anaona kuti ana Israeli amadzimva uzimu kwambiri. Amaona ngati kuti iwowo chimene chinawapangitsa kuti akhale anthu osankhidwa pamaso pa Mulungu ndi ubwino wawo. Amaona ngati kuti chifukwa anali anthu auzimu chifukwa Mulungu anawasankha. Koma samazindikira kuti iwonso ana Israeliwo anali anthu odzadza ndi uchimo. Chabe kuti nthawi imeneyo kunalibeko malamulo amene amatha kuwaloza anthu akuti iwe ndi ochimwa apa ndi ochimwa apa ndi ochimwa apa. Nde Mulungu amafuna kuti achotse mtima uwu omanena kuti ife ndife auzimu chifukwa Mulungu anatisankha. Mulungu amafuna achotse mtima oti ife ndife anthu abwino chifukwa Mulungu anatisankha. Nde Mulungu anayika lamulo, analola kuti lamulo libwere pakati pa ana Israeli ndi cholinga chonena kuti ana Israeli akathenso kuzindikira kuti Mulungu tusuti anatisankha chifukwa ndife anthu abwino. Kwa Mulungu anatisankha chifukwa cha kukoma mtima kwake osati chifukwa cha ubwino wathu yayi. Chimene chikuwapangitsa kuti azindikire zimenezi ndi malamulo. Ndi malamulo ntchito yake
ndi kukapanga anthu kuti azindikire kuti iwowo ndi olakwa. The Bible likunena kuti Yesu anabwera kudzafunafuna nkhosa zotayika. Anabwera kudzafunafuna nkhosa zosochera. Yesu Kristu iyeyo akuti sanabwere kudzayitana olungama koma ochimwa. Nde lamulo linabwera kuti lidzatizindikiritse kuti ndife anthu ochimwa amene tikufunikira mpulumutsi amene ndi Yesu Kristu. So amene wazindikira kuti iye ni munthu ochimwa sangayesere sodala kuti akwanitse kusunga malamulo chifukwa akudziwa kuti ni munthu ochimwa woperewera amene sangakwanitse. Ndi munthu amene ndi amene akhoza kungodalira chisomo chimene chinabwera ndi Yesu Kristu. Ndingo yankha mwachidule motero. Chabwino apanso tipite ku safe video clip yathu yomaliza ndiponso iwowa ali ndi funso tiye funso lawo. Kodi kupemphera malilime nkoletsedwa? Nangano tikalowa m'Baibulo timamva zona kuti azine onse anapsera pa Yesu ndiye nanga ena akuchokera kuti zikoma. Kwantsiriza kodi kupemphera malilime nkoletsedwa? Nangano tikalowa m'Baibulo timamva zona kuti azine onse anapsera pa Yesu ndiye nanga ena akuchokera kuti zikoma. Kwantsiriza. Yes. Ndikubwa kuti afusa kuti nkhani ya malilime. Yeah, malilime Kumaso maoneneri. Malilime kumaso kudi maoneneri. Amane maoneneri osati anathira pa Yesu. Ena watsopano kuchokera kuti ifunso lobwera choncho. Apapa chachikulu kwambiri anthufe nchonena kuti mtima mwathu choyambirira tikuyenera kuti tikhale ndi kapena kuti tikhale ndi cholinga cha moyo wauzimu. Aliyense akuyenera kudziwa kuti tsiku lofunika kwambiri ndi lachimaliziro, tsiku limene ochimwa adzapita ku gehena, olungama moyo wosatha. Ndiyeno tikakamba za nkhani ya malilime sikuti ndioletsedwa, koma chimene tingadziwe nchona kuti malilime si qualification kapena kuti malilime si chokuyenereza iweyo kuti ukhoza kukalowa kumwamba. Kapena malilime si wonse amene angane kuti angane amanena malilime kuti basi amene alowa kale si akukwapula malilime. Si choncho. Malilimewo achitidwe molingana ndi ndondomeko yake osati molingana ndi mene anthu amaganizirira. Komanso akamati mneneri ndi amene akunenera. Akunena tiwerengeni pa buku la Aheberi chapter 11. Yes, Aheberi chapter 11. Yes, Aheberi chapter 11 verse 1, I think. Aheberi 11 verse 1. Tione kuti ndikunena zona ndi. Yeah. Osa Aheberi 11 kuma Aheberi chapter 1 verse 1. Aheberi chapter 1 verse 1. 1:1. Osati 11. Yeah. Akuti kale Mulungu analankhula ndi makolo mwa aneneri. Manenedwe ambiri ndi mosiyana. 2. Koma pakutha pake pa masiku ano analankhula ndi ife ndi mwana amene anamuyika olowa mnyumba wa zonse. Mwa iyenso analenga mayiko ndi amwamba omwe. Kalero Mulungu amayankhulana ndi makolo athu kudzera mwa aneneri. Kalero limenelo ati kumana achina aneneri Elijah, achina ndani, achina Yesaya, achina Yeremiya. Nero aneneri aja makayankhulana direct ndi ana a Israel.
kumanena kuti pakali panopa Mulungu atiyankhula kudzera mwa mwana amene anamuyika olowa nyumba. Nde lero lino ngati ufuna kuti yankhulidwe ni Mulungu akuti mneneri weniweni amene akuti yankhula pakali panopa ni mwana wake amene anamugwiritsa ntchito polenga m'mayiko, ndekuti akutanthauza mawu. Dziwani kuti pakali panopa palibenso choloona, palibe cholondola choposa mawu a Mulungu. Palibe dzina lina limene tingalitchule kuti lili accurate kapena kuti likunena za mtima wa Mulungu kuposera Bible, mawu a Mulungu. Ndeno ngati ufuna kuti ife timve za mtima wa Mulungu, timve za mawu a Mulungu, kapena kuti tilandire uneneri ochokera kwa Mulungu, ndekuti tikuyenera kuti tiumve uneneriwo mu Bible. Mulungu anayika kale zonse za moyo wathu mu Bible. Nde kalero odi amayankhula nadi ndi ani amayankhula ni makolo athu kudzera mwa aneneri. Koma pano akuti yankhula kudzera mwa mwana wake amene anamugwiritsa ntchito polenga dziko. Ndekuti kodi Mulungu anagwiritsa ntchito polenga dziko? Anagwiritsa ntchito mawu. Pachiyambi panali mawu anali kwa Mulungu, mawuwo nde Mulungu. So ifeyo tisayang'ane kwa aneneri, komano tiyang'ane zimene mawu akunena. Chifukwa sungadziwe kuti nenereyu akunena zenizeni ngati wewe sukudziwa mawu a Mulungu. Chifukwa neneri weniweni ndi mawu. Zikoma kwambiri inu amene makhala kwantsiriza, zikoma kwambiri. Tiyamikire ndithu kwa nonse amene mwakhala pamenepo kutsatilanso program ya Bible Talk Show pano pakanema wanu kanema wakisuwinanso yaitu kamba kanema amene wa GBS. Komanso tiyambikire nonse amene yayi mwatitumizira ma safe video clips, ngakhale tipepese kwa enanso amene mwatumizira ma safe video clips, ngakhale kututumizira ma text message kutiimbira, komano sitinathe mwina kuzitha kuziulutsa program ineyi chifukwa cha nthawi. Ndidziwa kuti yayi ma programs enotsatira mtsogolomu tikhalenso tikutero. Komabe pano tafika pamapeto pa zonse zomwe tinakukonzeketserani tsiku lalero, ndipo mnayindine Tom Kamanga. Tingo kukumbutsani program ineyi imathandizidwa ndi mpingo umene wa Good News Mission. Likulu lake likupezeka mu mzinda wa Lilongwe ku area 17. Kumeneko ndithu mukhoza kufika nthawi ina iliyonse for spiritual counseling, kapena mwina mfunanso ndithu yayi wakhala nawo limodzi pa mapemphero pa Sabata. Amayamba ndithu nthawi imene ya 10 o'clock mmawa pakana ndithu 12 o'clock masana. Komano pa nthawi ino ndiloleni kuti ndiyapatsa busa Fred Nkwazi kuti mutseke program imene ndi mawu anunso omaliza. Zikoma kwambiri Tom kuti nali limodzi program imene ya Bible Talk Show. Ndiyamikirenso nonse amene munali pamenepo kana feri modzi program imene ya Bible Talk Show. Pamene tikhati kupitiriza, pali zambiri zimene ndithu tidzaona kuti yayi zinthu zikulumikizana ndithu bwinobwino. Nde kwa ine mbusa Fred Nkwazi ndikuti mwakoma nonse, Mulungu apitirize kudalitsani.